мне 25, Трудный путь им пришлось пройти. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд стыр бӕрӕгбонон концерт. Ауагътой йӕ Уӕлахизы боны 78 азы сыххӕсты цытӕн. Мадзал бацӕттӕ кодта горӕты Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Хайад дзы райстой Ирыстоны дыууӕ хайы артисттӕ. Уазджытӕн ӕрбахизӕны уӕрстой Уӕлахизы символ Георгийы лентӕтӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн раарфӕ кодта горӕты культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Мы собрались здесь, чтобы поздравить друг друга с нашей великой победой. Почему я говорю «с нашей великой»? Потому что многим на Западе понравилось присваивать себе то, что, то, чего не было. И мне очень приятно, что сегодня, собравшись здесь, мы вспомним тех великих наших предков, которые принесли нам эту победу. Не только нам, но и всему прогрессивному, доброму человечеству. Саив зӕрдӕ сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕ барухс кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ӕмӕ адӕмон артисттӕ. Уыдон нымӕцы Харебаты Вадим, Дауыраты Эдуард, Гуыцмӕзты Георги ӕмӕ Хадыкъаты Алла. Ӕрцӕудзӕн бон раст уариат сӕ цурты. Тӕхдзынӕн ӕз изӕрмилты хӕрдмӕ. Мӕ цардӕн уӕд нӕ кӕндзынӕн ӕз мур дӕр. Сымахмӕ арвӕй Мадзалы ма ӕмдзӕвгӕ бакаст фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Гулиты Мурат. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой вокалон къорд Булӕмӕргъ ӕмӕ хореографион ансамбль Ирон. Концерты ӕххӕст цыдысты советон дуджы зынгӕ зарджытӕ Смуглянка, Темная ночь, Калинка, Журавли ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Концерты кӕрон артисттӕ иу-иумӕ сӕххӕст кодтой зарӕг «День Победы». Чертхъоты Регина, Мамтаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».